Quinconce, 19e. On se balade et le trait glisse. Post-impressionniste, les Anglais passent et laissent des traces. On reste français comme Alfred Smith. Entre le compas et l'équerre, le pinceau a trouvé l'écho. Commerce de combat et des guerres, le sablier ne peut entraver les quais. La peinture du bruit de nos pas devient la vie de la rue. On devient tous inconnus dans l'abri de la brume. Les sirènes des bateaux composent une mélodie d'harmonica. De loin, les navires sont comme nous et se distinguent par leur anonymat. Ma rétine fuit les zones de déchargement. Mais si je dis que mon regard est loin du fer, je m'en munis des forges, je mène à voir que nous sommes des forges humaines guidées par des phares jumeaux. Ma rétine fuit les zones de déchargement. Mais si je dis que mon regard est loin du fer, je m'en munis des forges, je mène à voir que nous sommes des forges humaines guidées par des phares jumeaux. Et si navigation et commerce ont les lumières qui permettent aux ivrognes de terminer leur course, nos colonnes rostrales bien dressées ne font que répondre aux deux tétons des sommets de la place de la Bourse. Au lever du jour, à la tombée de la nuit, réverbère devient borgne, la ville vient d'allumer la mèche, et le marin d'une autre ville, comme un archer de la lune, a du mal à repérer la flèche. Au genou de l'ancre, la proue, la caducée et l'étoile, le brouillard se croit matelot et refuse de lever les voiles. Seul, le ramoneur en sort dans son âme, voué à marcher chaque jour en contresens du luxueux tramway. Unique endroit où les couleurs sont plus chaudes que le crachat du dragon. Tu te dis que dans le froid, toutes ces rougeurs attirent le regard sur cette lueur de wagon. Et si l'œil se manipule, le peintre dirige ta pupille. Il est sniper, place son point rouge, et le pinceau devient fusil. J'avoue que, absentes sont les rails, est-ce qu'il roule? Avant que l'art aille embrasser la rouille, le cheval est le seul à tirer la roue. Avant que l'art aille embrasser la rouille, le cheval est le seul à tirer la roue. Les gouttes d'un reflet sur la pierre, c'est ce que notre histoire vaut. Des larmes face à soi-même, le ciel crée son miroir d'eau. Les chaussures des gens en noir changent semelles en timbales. Du rose au bleu, l'Olympe offre à Bordeaux le teint pâle. Les visages s'effacent, les mains disparaissent, les nuages sont inexistants, les arbres sont fantômes, nous sommes ombres de la chair, sur un trottoir devenu plage de ciment, où les trains que nous serons se croisent de loin, caravelles bercées par la beauté morose du moderne. Les visages s'effacent, les mains disparaissent, les nuages sont inexistants, les arbres sont fantômes. Nous sommes ombres de la chair sur un trottoir devenu plage de ciment où les trains que nous serons se croisent de loin, caravelles bercées par la beauté morose du moderne. À l'aube, les chemins de la cité s'abritent d'un océan de cernes. Et où face au paquebot, attentif à chaque mot, l'homme se dresse au centre de tout. Juste protégé d'un chapeau.